sa DZGB. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Maraming naga sa gabos ng mga palatabay, mga kaibanwa, kapusta po kamo? Ako po si John Mark Ed Munilla para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakilubanan nyo kami ngunya na Webes, Petsa 27, kan bulanin Agosto taon 2026. Mapaabot kami sa indonin mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanuaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indo mga kapotan, mag-pod station sa 480-5509 Poon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaodto kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina. Lunes sundo Webes, poon alas 7 ning aga, sundo alas 7 ning banggi. Asing pwede man magpadarakan sa inyong mga kapoten o mga questions sa mong opisina na makukuha sa Regional Center site, Awis, Legazpi City. Kami sa Induman Maantabayanan sa internet, as in sa Facebook page, kan DCGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga barata sa DNR Munyan. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa Pagikan Provincial Environment and Natural Resources Office o Pedro Camarines Norte, Camarines Sur as in Protected Area Management Office o PAMO, kan Bicol Natural Park o BNP, Pigsagibo, aninot na selebrasyon kan Bicol Natural Park Day kan Agosto 1, 2026 sa paagin in guided trek sa Laog kan BNP. Ang aktibidad Pigsagibo kaibaan man lain-lain ng mga ahensyas de gobyerno, lokal na pamahalaan, academic institutions sa mga komunidad. Naapresyar kan mga partisipantes ang kabubuldan asin natural na gayon kan lugar, lalo na sa sikat na Mother Tree, ang Chaong o Shureya Ovata na may sukol na poko mas o menos 35 metro asin may diametrong 2.7. Objeto kan aktibidad na ipaabot ang responsableng pangataman. Objeto kan aktibidad na ipaabot Objeto kan aktibidad na ipaabot ang responsableng pangataman sa kapalibutan asin ipaaram sa publiko ang importansya kan pagprotektar kan mga rekursos naturales bako lang sa Bicol Natural Park kundi sa bilog na rehiyon. Isineselebrar ang Bicol Natural Park Day kada petsa 1 nin Agosto susog sa resolusyon na laom na palawigon ang kaaraman sa publiko asin nikayaton na makisumaro sa pagkonserbar asin sustainableng pangataman kan BNP. Mientras tanto, ang pagselebrar kan Bicol Natural Park Day 2026 Mientras tanto, sa pagselebrar kan Bicol Natural Park Day 2026, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa Pagikan Provincial Environment and Natural Resources Office kan Camarines Norte, Camarines Sur as in Protected Area Management Office o PAMO, kan Bicol Natural Park nagsagibo ng mural painting initiative bilang pangapudan para sa pagkonserbar kan kapalibutan na apod na sinag kalikasan, sining at kamalayan para sa kalikasan. Sa temang para sa kagubatan, madya na, ang aktibidad partisiparan
kan mga manlain-lain na ahensyas di gobyerno, lokal na pamahalaan, academic institutions asin mga komunidad. Ang mural painting nagsilbing impormasyon. Ang mural painting nagsilbing information, education and communication o IEC campaign. Hindi, mali. Mali. Mientras tanto, sa pagselebrar kan Bicol Natural Park Day 2026, ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol, sa paagi kan Provincial Environment and Natural Resources Office kan Camarines Norte, Camarines Sur, asin kan Protected Area Management Office o PAMO, kan Bicol Natural Park, nagsagibo in mural painting initiative bilang pangapudan para sa pagkonserbar kan kapalibutan na bigapod na sinag kalikasan, sining at kamalayan para sa kalikasan. Sa temang para sa kagubatan madya na, ang aktibidad pigpartisiparan kan mga manlain-lain na ahensyas di gobyerno, lokal na pamahalaan, academic institutions sin mga komunidad. Ang mural painting nagsirbing information, education and communication o IEC campaign strategy para sa pagkonserbar kan kapalibutan asin pagprotektar kan mga rekursos naturalis sa lugar. Ang inisyatibo nagpapabot nin mensahe nin pag-asa asin nangangapodan para sa pagprotektar kan Bicol Natural Park. Agyat man ini sa mga komunidad sa pagkonserbar kan kapalibutan para sa mga masunod pang henerasyon. Ang DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director o RED Francisco Emilia Jr. sa SU3 padagos sa misyon na protektaran ang kapalibutan asin mga rekursos naturales. Ni ang katribunan kan mga barata sa DNR. Ngunyan! Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong mga kalikasang aldaw po sa giraray sa tuyong mga paraan tabay. Enot po sa gabos. Good morning po sa mga pag-iriba ko digdi po sa Regional Strategic Communication Initiatives Group. Kay Ma'am Joanne, kay Judy, kay Ma'am Shelo, asin kay Paul. Sa mga pag-iriba mo po digdi sa DCJB, lalong-lalo na po sa mga poging sirs na dyan behind the scene. Good morning po sa Indo. Sa mga mahigos na mga personahes kan Office of the Regional Executive Director na pinamamayuhan kan sa muyang director na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Grace L. Carino sa SU4. Sa opisina naman po ni OIC Assistant Regional Director for Technical Services, Forrester Ronald B. Astor. Sa office po ni Assistant Regional Director for Special Concerns, Adona P. San Diego. Good morning man po sa mga pag-ibami po dyan sa Environmental Management Bureau na pinamamayahan po ni RD Jerry Geronimo Arsanyas. And of course, good morning po sa mga pag-iribat niya dyan sa Mines and Geosciences Bureau na pinamamayuhan po ni RD Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV. As in of course, sa opisina po kan DNR sa Bilog na Reyong Bicol, lalong-lalo na sa pag-iribat dyan sa Enforcement Division. Para hinaagaman po sa gabos na mga giling ka sa tuyang FB Live as in sa mga paradangog kan DCGB on air. Kung kamo po may mga kahapotan o suggestions sa mga opisina, mag-comment po kamo sa samuyang FB Live o kaya mag-text sa samuyang numero na Globe na 0967-127-9960. Pwede po kamo manggana mga kahimanwaning DNR Eco Utensils tanganing magamit po nindo sa pang-uroal daw po nindo na tigagibok. For example, may mga balon kamo sa inyong mga eskwelahan, kan sa inyong mga kaakian, or may mga balon po kamo sa inyong mga trabaho. So pwede po ini. Kaya mga kahimanwa, kung kamo po may mga suggestions or mga comment po sa samuyang opisina, mag-comment po kamo or mag-text po kamo sa sakuyang numero. So bago po pala niya to introduce and sa tuyang topic as in guest sa ngayon na aldaw, gusto mi lang po sa giraray ipaabot digdi sa DNR as in kaiba po nan sa muyang mga line bureaus as in
ang mga field offices po, ang mga Penroses and Senros, kami po mga kahimanwa ay nagsusunod sa 4-day work week po. Ani po alinsunod po ini sa marching orders po kan sa tuyang presidente na si President Bongbong Marcos Jr. Asinan sa muyang secretary ni si Attorney Mitch Cuna. Ang opisina mi po bukas po na alas 7 nin aga o 7 a.m. sundo alas 7 nin banggi o 7 p.m. So ang mangyayari po mga kahimanwa 7 to 7 po ang sa muyang operations pero bukas lang po kami mga kaimanwa from Monday to Thursday. Sarado po kami pagka Friday. So, kaya mga kaimanwa, ang pakihuron mi na lang po sa Indo, sa lalo-lalo na sa mga naghihinanyog sa satuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanunta, na tabangan niyo po kaming ibalangibo o ipamareta ini na bareta sa mga kamibid po nindo, lalo na duman sa may mga tuyo sa DNR. Kaya araman po, baga na medyo may kamahalan ng unya ng pamasahe, ano? So, mga kaimanwa, kung kamo po may mga concern sa opisina mi po sa Giraray, bukas po ang opisina mi pagka Lunes sundo Webes alas 7 nin aga sundo alas 7 nin banggi wala na po kaming trabaho pagka Biyernes so hindi po alinsunod po ini sa marching orders kan sa muyang presidente sa Giraray to conserve energy ngunyan po mga kaimanwa yaon po kita sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, programa ni DNR Bicol na nagtatampok sa mga issue as in inisyatiba para sa proteksyon kan sa tong kapalibutan. Kaya ngunyan po na aldaw mga kaimanma makakaibanan ta ang saro sa mga matibay na personahes kan DNR, makakaibanan ta po ang Senior Ecosystem Management Specialist kan Enforcement Division na si Sir Ronnie N. Nieva. Tanganing idiskutir ang manunungod sa Environmental Enforcement Law. Just maaga po, sir. Sir Ronnie. Good morning po, Sir Jan. Sa gabos po na paradao kang de sa JB Legaspi. Good morning po, sa gabos. Sir, before po kita sir magpuon sa satuyang programa mahagad akong tawad sa Indo mga kaimanwa yaon kita digdi sa via Zoom wala katangunyan sa istasyon mga kaimanwa sa ngunyan po para sa kaaraman po kan gabos nagkukondusir po kami digdi ngunyan sa Vela Hotel nin Management Conference. So live po kita digdi sa Vela Hotel mga kaimanwa. So wala po kami ngunyan sa istasyon. Si Sir Ronnie po, day po kami magkaiba sa station ngunyan. So mahagad kami pong tawad digdi sa DNR mga kaimanwa. So, sir, before po kita magpuon, the usual way, mas magayon po kaya, Sir Ronnie, na mamidbidan po kamo kan sa tuyang mga listeners, sa tuyang mga naghihinanyog sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sir, okay lang po ba, sir, na iheras po nindo sa muya kung ano po ang sa indong naging karera po, digdi sa DNR hanggang sa maging Senior Ecosystem Management Specialist po kamo kan Enforcement Division? Okay po, good morning po again sa Tuya Pamaparadano. Before po, I was assigned as Forester 1 po sa Penro Camarines Norte. And at the same time po, na-designate ako as Protected Area Superintendent, both protected areas po kang Bicol, si Protected Area Amadaba and Bicol Natural Park. And na-promote pa po digdi sa Regional Office way back 2022 po as Forest Management Specialist 2. And ganyan po, as Senior Ecosystem Management Specialist. And nag-DDRR din po ako, and at the same time I'm the current chief ng surveillance and intelligence section po ng enforcement division po ng DNR Regional Office. Ayan, so thank you so much po, sir. Sir, mahapot lang ako, out of the question lang. Ilang years na kayo, sir, sa service po? 10 years na. So, 10 nag-start years ako na. 2016, pero yung contractual ko 2014. So, Matagal na 2 po pala years. talaga yun. Yes Actually, po. kung mapapansin niyo po mga kaimanwan, sa tuwing mga nagiging guest digdi sa DENR, they rose from the ranks, Nagpupuon sa contract of service hanggang sa makuha ang mga chief position. Ini po si guest sa ngunya na aldaw. Ini po ang chief kan surveillance section kan DENR. So, thank you so much po, Sir Ronnie, sa pagtausan mo yung honra na makaibanan po kamo didi po sa programa tang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. So, tanganing po nan po ang sa tuyang programa, ang pinaka-first na kakaputan ko po sa Indo, sir. Sir, ano po, sir, an enforcement division? As in, ano po ang role kan enforcement division po sa DNR po? Okay po, Sir Jan. Ang Enforcement Division po, siya ang operational and regulatory arm kang DENR. So, bandato niya po, of course, to safeguard our environment and natural resources in the protection side. So, ang primary responsibility po, Enforcement Division, yan po sa muya ang
kasi nakatatak na sa mga tao pag sinabing enforcement division yaon si pagdakop kang mga nag-illegal ano. So yaon po sa muya ang apprehension and confiscation kami so nag-intercept kang mga illicit operations, nagsisis kang mga illegally harvested forest products, nagta-transport na walang permit, so mga nagpo-poach na walang permit, including po si mga kadarakop na mga machineries, equipments, and conveyances. Ano po. And aside from that po, yan din sa MUI ang monitoring and surveillance. So kami po ang mga nagkakandak ng mga uh, field patrol sa kabuludanta and remote sensing and monitoring po. Yan din sa MUI ang intelligence gathering po para ma-detekta sa mga illegal environmental activities sa mga kabubulad-danta, sa mga timberland areas, including sa mga communities na may mga nag-illegal. At the same time, so sa muya din po sa Enforcement Division, so nagkakandak ka mga investigation sa mga reported environmental offenses. Kami din po ang nag-gather kang mga physical evidences, and through time, kami din po ang nagpapile ng mga administratibo and criminal offenses dun sa ating mga forest violators. And lastly po, sa legal compliance naman, kami ang nagkakandak ng mga compliance monitoring. Si may mga tenurial instrument po, sa mga stakeholders sa mga industries, sa mga private developers po, including LGUs, para ma-strictly po adhere sa mga national environmental standards, permits, and policies with regards po sa environmental po. Ayan, so thank you so much po, Sir Ronnie. Kung susumaturon tayo ni mga kaimanwa, ang trabaho po kan Enforcement Division, ang trabaho po kan sa tuyang guest sa ngunaan daw is magabat po talaga siya, kasi it is the implementation of or the enforcement mismo po ng mga environmental laws. So na-mention man po kan sa tuyang guest na involved sinda sa apprehension, kan mga illegal activities po na nangyayari po sa tuyang kada probinsya, sa mga kabubuldan niya, po sinda. And of course, actually, nakaibanan ko ini mga kaimanwa si Sir Ronnie. Sa recent na pag-conduct po kan wildlife enforcement training kan provincial government of Albay, and sinda po as nag-serve as speaker po duman sa wildlife enforcement training. As in, dakulan akong naukudan mga kaimanwa duman sa training na ito. So, ito po, na itao sa tuya ni kan sa tuyang guest kung ano po ang pinag-iibo kan enforcement division, alinsunod po sa mandato kan DNR. So, ngunyan naman po, sir, ang next nakapotan ko naman po sa Indo. Sir, ano po ang mga common environmental violations po na nai-encounter niyo po dyan sa enforcement division po when it comes to implementing our environmental laws po? Thank you, Sir Jan. So, actually, dakol pero ang common lang na na-encounter namin dito sa Bicol region, inutunta na itong illegal cutting of trees and authorized timber harvesting dun sa mga kabubuludanta, unlawful transport ng mga forest products, so under yan kang PD 705, so batas na yan. So, dakol ang mga nagkakadarakop ng nag-illegal without permit. So, sabihin tang illegal kasi walang permit, So, yun po. So, yun nagkakadarakop ta. Next po, si mga pag-possess kang chainsaw na wala din permit. So, siyempre, pag nagkakat ka, you are using chainsaw. So, under RA 9175 din po yan. Next po, in pag-transport kang mga wildlife resources natin. Under RA 9147 naman po yan, Sir Jan. Si nagpo-poach kay mga wildlife, si mga nag-aalaga, nagpo-possess na may upong kaupulang permiso hali sa opisina. And then, igwa pa, so illegal quarrying, illegal mining, so very common din po yan sa tuya. Motorized, small-scale mining operations, pag-extract ng mga sand and gravel, and then yung mga nagkukwari along riverbed na mayo pong permit. And then, igwa pa, si mga unauthorized na nagko-construct po ng mga permanent structure doon sa mga tertiary areas digdi po sa Bicol. So, aside from that, sa pag-abot naman po sa protected area, yaon si mga unauthorized activity, pero malawag na po yan sa RA 11038 na mayroon naman pong separate na nagmamanage na Apo. si POSO, Protected Area Superintendent. So, ayun po. Thank you so much po, sir. So, kung susumaturon itong tigsabi ni sir, dakulan talaga ng mga magagabatin na environmental laws. So, na-mention po kasi bago kan sa tuyang guest na igwaning illegal cutting ng mga violations na nangyayari,
igwang chainsaw, lalong-lalo na sa mga unregistered na mga chainsaw na mga equipment na ginagamit. Part man po ito kan tigdadakop kan Enforcement Division nila si Ronnie ano. Yaon man si mga violations po when it comes to transporting of wildlife. Actually Sir Ronnie, ining wildlife permitting na ini, ading pag-transport kan wildlife. Naging guest mi na po digdi si Ma'am Marlita. Yes, sir. Apo, si Ma'am Marlita Berca, and siya po nidiskutir niya kung paano ang pag-process para magka-secure ning permit sa wildlife ano. So sana po mga kaimanwan nagigirumduman niyo pa sa tuyan naging discussion together with Ma'am Sweet ano. So na-mention man po ni Sir na when it ang pag-monitor sa mga sand and gravel ano. So kung isipon niyo po mga kaimanwa, ang trabaho talaga kan Enforcement Division. Sabi ko nga ni Kasubago medyo magabat ano. So minsan may isip ta na akala kan karamihan ang trabaho kan DNR is that magtanom ki kahoy lang araw kay ito broad ang nagiging role kan DNR lalong-lalo na ang nasa enforcement division when it comes to implementing our environmental law. So thank you so much po sir ano. So sir naman ang next na kaputan ko naman po sa inyo regarding naman po ini sa responding sa reports ano. Sir kapag ka po ba may natatanggap na report or mga report po, mga illegal na mga nangyayari po ano po ang usual process from receiving the complaint hanggang sa actual field operation po? Paano nyo po yan, Sir Tigigibo po? Okay, so thank you, Sir Jan. Upon receiving po sa mga complaint or kung may mga tip man dyan sa ating mga netizens, so first thing po, kung structured operating procedure ang DENR dyan, specifically sa Enforcement Division. So, step 1 po, dapat i-verify muna kung totoo ba baka mga fake news lang po yan. So, we do the fact-finding or verification kang mga reports. So, nagpapadeploy kami dyan yung mga surveillance. Diyan na mapasok yung surveillance and Opo. monitoring para ma-verify ta si authenticity and so skill kang reported na illegal activity. So, pang duwa po, course, mapadeploy kita na mga law enforcement. Kung sakaling totoo man yan, mapadeploy kita for operation, a joint operation. So, minsan, tigko ko ata man ang asistensya kang mga uniform personnel ta para maka-execute kita king raids or maka-establish kita ng mga checkpoints and makapag-conduct kita ng mga search operation kung sakaling totoo itong mga sinasabi tang reported illegal activities. Third step po is yaan na dyan si pagdakop, si apprehension, si pag-seize kang mga kung sakaling totoo may mga illegal activities nangyari, si mga ginamit, si mga tawag dito, si mga conveyances, si mga equipment na ginamit. So yaan na po dyan, ilalagtas ni si seizure and apprehension. And step 4 po, kung sakali pa na mag-decree further. So, yaon ang administrative and legal proceedings po. So, may issue kita mga notice of violations, show cause orders, and makanta kita ng administrative hearings dun sa mga nagkadarakop tang mga violators, including dun sa mga paraphernalias, mga conveyances, and of course, makipag-coordinate kita sa tuya pang mga prosecutors para makapag-file ng formal court charges po dun sa mga illegal forest violators natin. Sir. Ayan, so thank you so much po sir. Na-mention niyo po bago na nagkakaiwak muna kita validation kasi baday kita pwede mag-rely on kumbaga grapevine lang kung mga chismis lang dahil po kita pwede mag-rely dito so an enforcement division mga kaimanwa ini pong sarong division po kan DNR sinda po ang nagva-validate kay ini tanganing if ever po na ma-validate or ma-assess na igwanganing illegal na nangyayari or illegal na mga activities na tigsasagibo sa sarong lugar nagkakaigwa mo na validation and after that assessment and then minasunodaan legal process. So kung matatandaan nyo po, minention po kan sa tuya matibay na guest sa ngayon na aldaw na igwang steps ining bako sa napagsayaw ang may mga step. Ini din ang pagdakop din kan mga illegal environmental activities. Actually mga kaimanwa, side comment lang kung
ading guest ta sa ngunya na matibayon ini mag ano, matibay ini magsayaw si Dahil sir mga sir ano. So dyan. sayang naman, sayang sana kung nasa station kita pinasayaw ta ko ta na ini si sir. Sa mga masunod na mga radio guesting Mga sir. sunod, baka lang po. Yan, sa mga masunod na radio guesting, makasayaw na kamo kaya. So, ngayon naman po sir, ang next na kahaputan ko naman po sa indo. Hindi naman po ang responsibilidad kan mga individual sa community. Sir, when it comes naman na ang sarong individual or ang sarong individual nakawitness nin um, nakawitnessing ning sarong environmental violation, ano po dapat ang gibuhot kay ining individual na ini kung in kaso man po makawitness ini nin sarong environmental violation po? Thank you, Sir Jan. Encourage ang public sa aktibong pakikisa sa pangangalaga ng ating kalikasan, of course. Pero ang advice ko pa rin as enforcer, kasi alin talaga ako nag-enforce, medyo, tawag, minsan, yan si risk ang buhay, ano po. So, inutunta ang kaligtasan ng sarong tao. So, inot po, ano mo lang, masdan and mag-dokumento doon sa ligtas na lugar, no? Huwag makipag-dwell doon sa ating mga forest violator kasi minsan risky nga ang buhay, baka ikaw ang anuhan ng mga tao na yan kasi illegal activity yan. So, Opo. itala mo na lang yung mga detalye, of course, yung kung may kaya mo i-picturean, i-document, kung may mga plate numbers, ano natin, mayroon lang mga so very na ngayon ang mga photo documentation natin. And pinaka-best part talaga is to report sa ating mga otoridad, sa police, sa DNR, sa LGU, kung may pinaka-nearest na DNR office, kung may mga nagigibang illegal activity related sa environment natin. So, yun sa mga nakalap mong information, i-report mo sa amin. So, may mga pinapadala naman kami dyan ng mga, basta validated yung report. Opo. And totoo, may pinapadala kaming quick response team, ang DNR Enforcement Division, para po mag-act on that particular illegal environmental activities pa. Ayan, so thank you so much po na sir. So, ang pinaka-safe na gibuhon mga kaimanwa kung kamo po in kaso sa inyong mga komunidad naka-witness nin sarong environmental violation or illegal violation po kaining when it comes to environment po. Ang pinaka-safe na gibuhon po nindo is mag-report po sa proper authorities. As in, sabi po kan sa tuyang guest na i-note ang details, i-note ang date, i-note ang time, mag-picture kasi igwa naman halos karamihan naman po bagangon yan mga kaimanwa. Gabos naman kita igwa mga cellphones naman ano. So ito po siguro data man malingawan kung ano ang naging description kay nangyayari ano, better man po na inotayad to. And lastly po of course para po sa kaligtasan taman bilang namamanwaan bilang sarong individual, let the authorities handle the proper the proper investigation and enforcement action. So kita po bilang syempre concerned man kitang namamanwaan kay puntang i-report pero isipon taman po baga ang sarili delikado po ini. So thank you so much po Sir Ronnie. Sir Ronnie, ang next nakapotan ko naman po sa Indo. Ini very important ini kasi na-mention mo kasabago Sir Ronnie na ang pagprotektan sa tuyang environment mako sa na ini responsibility kan DNR. Ini po collective responsibility ini kan gabos. Ngunyan sir, paano naman po sir nakikipag-coordinate ang enforcement division with other government agencies and LGUs po? Particularly kan sa tuyang mga armed forces po like mga uniform personnel. Paano po kita nagkakaigwa coordination with them sa uniform personnel as well as sa mga LGUs po? Actually, Sir Jan, established na yung coordination and connection pa sa mga uniform person. Actually, we have this regional anti-illegal logging task force na pag-establish to po, pag-create sa TUYA, sa DENR. So, yaon ang interagency cooperation na talaga kang mga uniform personnel pag-abot sa mga joint operation with regards to the protection and conservation ng sa TUYA pong natural resources. Yaon ang PNP, yaon ang AFP, yaon ang Coast Guard. Pwede mo sindang apudan anytime kapag may mga joint operations. Ano po? So, pag-abot naman sa LGU, yaon nga, actually sa Menro may mga pig-create sendang bantay gubat talaga and bantay dagat to support on monitoring kang mga illegal activities, ano. So yaon din sa kanila, including mga deputation takang weyos. So nag-emanate talaga yan sa TUYA, sa province, Opo. sa local government units natin. Yan nag-emanate kasi kaipuhan to talaga na may tao duman sa ground kasi fast track po yan talaga ang sa tuyang kabubuludan. Ulit naman talaga yan, monitor 24/7. So, kaipuhan tang support
from the local government unit, from the Philippine National Police sa ating mga uniformed personnel. So, yun po, for the joint operation, mayroon na tayong establish niyan, yung igwan talagang Regional Anti-Illegal Logging Task Force. And ngunyan po talagang tig-strengthen ta sa pag-deputize kang mga bantay dagat, bantay gubat, and of course, the wildlife enforcement officer, forest protection officers, para maiwasan ta si paglakop kayo ng mga illegal activities sa tuyang mga kababaladan. Thank you po, Ayan, Sir so Jan. thank you so much po sir. Magayon ito na igwa na kita ni established relationship with different government agencies as well as LGUs kasi sabi ko nga ni kasabago mga kaimanwa, ang pagprotektan sa tuyang environment is a shared responsibility of everyone. So digdi po mga kaimanwa, ang mga manlain-lain ng mga LGUs as in mga government agencies, may mga manlain-lain ini ng mga mandates. Ining mga manlain-lain ini ng mga mandates pag ang mga personahis din na may iba-ibang expertise, may mga iba-ibang mga resources, pag pinagbriyo ini, magayon ini, tanganing maprotektaran palaluan sa tuyang kapalibutan. So thank you so much po sir. Ngayon naman po sir, ang next na kapotan ko naman po sa Indo, ano po ang mga, siguro ini po sir ang best gibo tadigdi ano-ano sir si mga major environmental laws na nababiolate? As in, ano-ano po ang mga kaukulang penalties kaini sa mga violation kaini mga environmental laws? Pero, sir, before niyo po simbagunan sa kuyang kapotan, magkakaigwa po muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:30 in the morning. An Just oras hatod sa Indokal. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. DENR Antabay. DENR Antabay. Inaaga sa Indoga Boss mga kaimanwa, yaon po kita ngunyan sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Ang programa ng DNR Bicol na nagtatampok sa mga programa as in inisyatiba para sa proteksyon kan sa tuong kapalibutan. So ngunyan na aldaw po kaibanan ta ang saro sa mga matibay na personahes po kan DNR Bicol, kaiba ta po ngunyan ang Senior Ecosystems Management Specialist kan Enforcement Division na si Sir Ronnie Enyeva. Taming diskuter ang manunungod sa environmental law enforcement. So kasabago po, before po kita mag-commercial break, nagkaigwa na kita ki-discussion kung ano po ang trabaho, ano po ang role kan enforcement division po in accordance with the mandate of the DNR, as well as kung ano po ang mga common environmental violations po na violate po digdi po sa tuyang rehiyon. So, sir, bago po kita mag-commercial break, ang kahapotan ko po sa inyo, sir, ano po, sir, si mga possible penalties po for violating environmental laws po, particularly doon po sa mga major environmental laws po na igwa po kita digdi sa Bicol region? Okay, Sir Jan. So, siguro di ko na pagsaro-saro ni Sir Jan sa dakol-dakol lang environmental laws, no? So, mga penalties kasi yan, nakadepende sa na babayulit nila na batas. Sa gravity, sa gravity din sa bigat, po. Opo. ano po. So, I will give you example. Isa sa ano na lang, sa wildlife na lang, Apo. yung ating RA 9147. So depende sa kategorya kang sarong species. Like for example, illegal transport ka kang bayong, ano? So si bayong is critically endangered Apo. under his category po, its category. So alangkaw ang penalty kapag mataas ang kategorya niya. So mataas ang penalty, maano po ang sanction niyan. So pwede kang magpataw ng ilan, and pwede malaki din po yung babayaran mo sa Apo. DNR sa court po. So, mataas ang offense, ano. And then, may iba pa, so, pwedeng administrative sanctions, so, pagpataw ng multa, ano po. And then, pag-confiscate sa kung may mga illegal timber, so, pag-confiscate po niyan, sa mga wildlife na kadarakop, including si mga paraphernalis na ginamit po duman sa pag-illegal activities. And, of course, criminal penalties, pagbabayad ng multa, pagkulong, depende sa bigat at naangkop na batas po natin. And of course, mga previous na experience ko, meron pang parang restoration doon sa mga forest violators natin. Bayad ng danyos po para mapanumbalik natin yung mga nasirang kagubatan and then katubigan na doon sa
illegal activities na ginawa ng forest violators. So, Ayan. So, i-restore niya yun. apo. So, aram taman po baga na ining mga environmental laws na ini. Kumbaga, sabi nga ni po kansa mo yung chief, di din na si Ma'am Joanne, and mga environmental laws po ay may ngipon ini, may pangil ini. So, kayo po ang talagang sundon ini. Pero sir, follow up question lang sir, no? Do you think the public sir is sufficiently aware na may mga serious legal consequences at mga environmental violations po? Do you think po ba sir, aware ba talaga sila na may mga consequences ining mga environmental laws na ini or wala po? Kasi coming from a Actually, person din po sir na kamo po baga sir na lagi kayo nag-field works ano. So ano po sir ang nagiging approach kan communities when it comes na pag namamati ninda an environmental laws ta po digdi sa DNR? yes po, sabitan naman, Surgeon, ano, so ignorance of the law, excuses no one. So Tama, pag may opo. violate ka ng environmental laws, no, so may kaano ka, ano, so separate na offenses sa inyo, Opo. ipapataw, ano po. So sabi ko nga, pag ang advice ko naman, pag may mga, kasi hindi naman talaga totally na sa dami ba naman ng barangay, sa dami ng, sa laki ng Bicol region. So, minsan, kailangan lang natin na ipaunawa sa mga tao. Ano? So, kailangan natin sa kanila kung ano yung mga current issues. Kasi minsan, nadadagdagan yung mga batas Opo. natin sa mga provisions. So, kailangan lang natin maging aware Opo, opo. sa mga tao. Kasi, sabi ko nga, ignorance of the law, excuses na. So, pag Mm. ano ka ng illegal activities, may karampatang parusa na ipapataw sila. Ayan. So, thank you so much po, sir. I think, tama po kayo, sir, na sinabi niyo po, sir, na kailangan natin maging aware. No? Kasi, as far as I can remember, continuous pa naman po, sir, ang ginagawa po natin ng mga information, education, and communication campaigns kada communities. Ano? So, siguro, ang obvious naman na improving na ang awareness kan publiko ano kay po lang talaga ninda mas maintindihan pa kaya ang DNR po mga manlain-lain na mga sangay po kang DNR padagos po ang pagkondusir mi po ning mga information education campaigns po as in mga communication education and public awareness campaigns po sa mga protected areas na po lalong-lalo na sa mga communities na nga ning maidukaran sinda sa importance sa pagsunod po kaning mga environmental laws. So thank you so much po sir. Sir, ngayon naman po ang next na kaputan ko naman po sa inyo ano sir. Sir, ano naman po sir ang mga particular environmental concerns na mas tututukan niyo po dyan po sa Enforcement Division po this year po. Kasi ngunyan po, we are on the second semester po kan sa tuyang fiscal year, no? Sir, ano po sir si mga nakaline up po ninyo na mga particular environmental concerns na ifo-focus po ninyo dyan sa Enforcement Division? Yes, Surgeon. So, dakol talagang nakalatag ngayon sa Prepigtao sa Tuya yung programa. No? So, ang mga priority ngayon kang Enforcement Division talaga. So, para ma-priority tain kaya po ito talagang magsunod digdian po sa mga batas. So, inutunta na si IEC ano, sa community, local community. So, minsan, kaya pa ito talagang awareness sa mga tao. Ano po, maski aram na ninda, kaya pa ito dublihon Opo. si IEC. Ulit-ulitan ta po. Ulit-ulitan ta para maintindihan si mga environmental laws. Ang itong anti-illegal logging activity program kang enforcement division para ma-intensify ta pa si mga surveillance activities ta, si pag-patrol sa mga kabuludan ta, pag-establish ta ng mga checkpoints, of course, and then may strengthen si mga apprehension and cases filing sa court ta with regards to environmental violations. And including na po si wildlife protection. So, diyan man sana naikot sa kahoy, sa wildlife. Ano. And of course, digdi din po sa Enforcement Division, may regular na activity talaga kami na kinakonduct si wildlife traffic monitoring. Kami po si mga nagmi-monitor sa mga airports and seaports. Of course, para ma-enhance si visibility kang DNR. Katuwang po si mga uniform personnel. Apo. Kasi minsan kasi may mga nagpapalusot na alis sa other province, agihan ng Bicol region. So, yan po ang wildlife monitoring and trafficking kang Enforcement Division. And at the same time po, more on monitoring kami. So, nag-hire din po ngayon kasi may mga counterpart kita sa mga field offices. Yan ang pag-hire kang mga additional staff ta. Si Apo. Forest Protection Officer, nag-hire kita ngayon. And then, si deputation kang mga wildlife enforcement officer internally. So, within our DNR premises po. And of course, yaon din si pag-establish ta within the DOJ and DNR
para maano pa Mapabilis, si oo. mapabilis pa si parang evidence handling, sa Tama. mga improve ang reporting, and then makapacitate na pa si mga pag ganito ng case bed pa na po. So, yan lang sir dyan. So, kasi pag apprehend mo, kung hindi tayo maano, ang dulo kayan kakasuhan kasi sa mga tao. Ayan, so So, thank you. dapat, ang case build up ta dapat ano din, strengthen ta din po. Apo. So, stronger partnership talaga with our stakeholders. Although established na siya, so mas papakusugunta pa ang relationship with our partners po, mga partner stakeholders. So, thank you so much po, sir. Ang ngayon naman po, sir, second to the last question, sir. Sir, paano naman po, sir, makakatabang ang mga individual or ang mga komunidad tanganing matabangan ang enforcement division po sa pagprotektar kan sa tuya mga recursos naturales po digdi sa Bicol region po. Okay, Sir Jan, ano ta, permit advice ko, sustainable practices tas Tama, local apo. community, ano po. Yung environment kasi medyo disturbed naman, so Mm. dapat si pagsunod, si tapang waste management, sa pangangalaga sa tuyang kagubatan, iwasan tayo to si mga pagputol kahoy para maintain ta si good environment sa tuyang lugar. And then, of course, nagkakaigwa kita ng enhancements sa tuyang local community. Yan na nga ito tiglalog ko na gustong maging community volunteers, gustong maging wayo. So, kakanta kitang mga trainings yan. So, sa Sayanda, gusto nila maging forest protection officers, pantay gubat. So, enhance na yan. So, kinakapacitate ang mga local communities natin at iba pang mga mga environmental groups. And of course, kung habot nila kaya yan, so ang iba kasi gusto nila tago lang. So Apo. medyo sa part kang surveillance naman, so nagiging tipster sila. So at least ma-enhance din mabilis na pag-report sa tuya. Kung ikaw po ay magiging tipster din. So medyo i-hide din yung identity mo. So Apo. at least mayroong agarang report sa mga illegal activities. So in-enhance din natin yan. So lastly po, yung conservation activities. So, pakikipaglahok na ating mga local communities sa mga tree planting activities, tree planting and tree growing activities, tree Apo. enhancement po. Kasi. And then, si mga coastal cleanup and of course, pinaka-important talaga na yan is yung pagsegregate na ating basura po. Importante yan ma-emanate yan sa ating mga local communities kasi dyan magagaling ang ating mga of course, ang ating mga solid waste. Ayan. Apo. So, thank you so much po, sir. Magayon itong sinabi po nindo kasabago na sustainable practices. Sabi nga, di baga kan sarong sabon na in advertisement, start from within dapat, So, dapat igwa kita ang compliance and responsible behavior. Tanganing, itong compliance and responsible behavior na igwa kita, dakulang tabang na ito. Tanganing matabangan ng DNR sa pag-implement kan sa tuyang mga mandato po digdi sa DNR. So, thank you so much po, sir. So, syempre, sabi nga ni po ni Sir Kasubago, disiplina lang, disiplina lang, pagtapok lang kaya sa inyong mga basura sa tamang basurahan, dakulang tabang na po iyan, mga kaipanwa. Sa Giraray, paulit-ulit ping tigsasabi na pag-conserve and pag-protect kan sa tuyong environment. Bako lang initrabaho kang DNR, kundi ini po, trabaho tapong gabo. So, maraming salamat po, Sir Ronnie. Sir Ronnie, last question na po. Sir, ano po ang sa indong mensahe po na gusto po nindong iheras sa tuyang mga listeners, as in sa publiko po, regarding sa importance po kan pag-comply po sa mga environmental laws po na igwa kita dito sa DNR. Thank you, Sir John. So, ang advice ko lang talaga ito, this is my last advice po. Ang pagsunod ng batas nating pangkalikasan ay hindi lamang po legal na tungkulin sa DNR lang, kundi pananagutan po ito ng bawat mamayan. Sabi ko nga, ang malusog na kalikasan ay nagbibigay ng malinis na hangin, ligtas na tubig, matabang lupa, at proteksyon laban sa bagyo. Lalangtang DRDD. So, maiwasan ta mga pagbaha at pag-uho ng lupa. Kung mayong mga illegal activities, kasi yan ang maprotect sa tubig. Pagkalbo ang kagubatan natin, yaon ng mga environmental degradation. So, para maiwasan yan, ma-maintain sa community. So, ang pangangalaga po ang kalikasan, ngayon ay protection para sa kinabukasan at susunod pang henerasyon. So, yun po, as forester, sabi ko, permi ko yan sabi sa kanila. So, love our environment kasi dyan tayo kukuha ng lahat ng ating pangangailangan.
Ayan, so thank you so much po, sir. So the laws are there not only to regulate to regulate activities, but they are there to protect our forest, our wildlife. So very important niya natandaan ta sa giraray na at the end of the day pagprotektan sa tuyang kapalibutan, bako lang ini trabaho kan diyan. Kundi sa giraray trabaho po ini kan gabo. So maraming salamat po, Sir Ronnie. So Sir Ronnie, before po kita magtapos sa tuyang radio program, may gusto po ba muna kamong i-shout out or bation sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Manon Ta? Tigbabati ko lang si gabos na personnel kang DNR enforcement and sa gabos ng mga magagayon si mga gwapong DNR personnel po kang DNR Regional Office 5. So, Ayan. maraming aga po sa gabos. Salamat po sa pagtao sa muyan ng oras, sa pagtaong clarity regarding po digdi sa environmental enforcement law. Maraming salamat po, Sir Ronnie. Actually, dakulan akong naukudan sa ida, sir, sa pag-urulay-ulay ta this morning. And sigurado po ako na sa tuyang mga listeners, sa mga paradangog tangon niya na aldaw, dakulan man po sindang take away. So, salamat man po sa giraray, sa gabos na mga naghihinanyugan sa tuyang programa. Sana po day po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba as in esperasos na lang maprotektaran as in makonserbar ang sa tuyang mga rekursos naturales sa nasyon. So, sa ngaran po kan samuyang mahigos as in matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco Emile Jr. Ako po si John Monilla as in inipuan sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Manon Ta. Sa masunod naman Thank you, po, Sir John. maraming salamat po, sir. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Manon Ta. Kapalibutan Ta at Manon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.